Inilah caknyo dicari. Cinto boleh ditolak, amen begawe jangan nian. Terimo kali ni. Pokoknyo men aku la begawe, Yayang di rumah tu nak minta apo, belike. Nak HP, belike. Nak baju, belike. Minta mobil. Ai, lagi dulu, aku motor, masuk dulu lah. Nah, pas nian. Lowongan kerja dibutuhkan tenaga admin. Gawean aku nian ini. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Kak? Lamar gawe, yuk. Oh, nak ngelamar gawe. Iya. Isi absen dulu ya. Oh, isi absen dulu. Wis. Oh iya, Dokter. Dokter. Lah banyak apa yang ngelamar? Oh, lah banyak, Dokter. Ya sudah, suruh langsung interview. Iya, iya, iya. Ya, yang pertama kepada Mbak Maria. Ya, Pak. Oh ya, silakan interview ngadep ke Pak Okta ya. Langsung, Pak? Iya, masuk ke dalam. Ruangan mana? Di sini, Mbak, sebelah. Kepada Mbak Akio. Aku. Ada mana, Mbak? Ini di sebelah Mbak. Hah? Sama HRD-nya Mas Okta. Ya. Ya. Nih, makasih, Mbak, ya. Makasih nih, ya. Iya. Terima. Mas Fikri. Oh, iya, Mbak. Oh, iya. Kemana, Mbak? Silakan ke dalam, Mbak, Mas, ya. Ke sini? Iya. Masuk, Mbak, ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, silakan masuk. Fikri, Pak. Cak mano? Ya, jadi aku nyingok iklan di depan tu nerimo lamaran gawe, Pak. Heeh, aku nak ngelamar, kebetulan admin. Nah, gawe aku nian itu. Kalau boleh tahu lah, sudah pernah pengalaman di admin ya? Sudah, Pak. Sudah 3 tahun malah aku di dunia admin ini. Berarti bagus gawean kamu ya, Dak, ya? Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Lah, berapa wong waktu itu yang kamu pegang? Waktu itu ada yang 50 wong, ada yang 100 wong, dan yang tahun terakhir kemarin 150 wong. Sebelumnya pengalaman admin kau ni di mana, weh? Di WhatsApp tiga grup, di Line dua grup, samo di BBM segrup. Nah, aku adminnyo, Pak. Ya Allah. Aduh, mabuk nian kau ni. Bukan ini toko online.